Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, йижарий, шу марша догӀийла канал тӀе, со хӀара каналера ву, сан цӀе Абдурахман ю, девзаш ду вай, Дала мукъ лахь. ХӀара видео дӀайолаеле суна сан Instagram тӀе подписаться де аьлла дара, хӀокху видео тӀехь сурт хир ду шуна сан Instagram аккаунте, шуна ник гайта. Ссылка в описании хир ю шуна. Шайн хала дацахь, цхьа жимма подписаться а дина, лайк а дина, цхьа жимма поддержка еш Instagram чохь. А вай видео дӀайолайо. Суна таханлера видео тӀехь цхьа тема затронуть де луур дара. И хӀун тема ю аьлча, цхьа блогерш, цхьа актёрш, цхьа рэперш, цхьа певцаш, цхьа любойниг хьаеш дац. Последнее время вайн долу хьал хӀокху интернет чохь хьагуш долу хьал иштта ду соьга хаьттича. ХӀун ду аьлча, цхьа вай Нохчийчоьнах цхьа хӀума а олий дац, цхьа Ӏотталур долу хӀума а олий, цхьа боьха хӀумаш юьйций. Юха извиняться а дой, просто шадерг гӀазкхаша ма аллара, сходит им с рук дац. Ша цхьа блогер валахь, актёр валахь, любойниг цхьа валахь, ду знаменитостех. Цо шен луъург олу, юха и просто извиниться дичхьана волу. А гӀазкхаша цунах хӀун олу, всё сходит с рук. Давайте я шица цхьа пример ялайо шуна. И хӀун ситуация ю аьлча, и Гуф бохуш рэпер ву-кх, я певец ву, я рэпер ву, ца хаьа суна, Тимати царна новый клип яьккхинера цо Москвах лаьцна. Дизлайкаш хиттира цунна цхьа, ну, где-то миллион дизлайков, подумайте, дац. Юха и клип удалить ян езира цаьрга. И клип шуна гина, и чохь вуьгу шуна и Тимати царна хӀума яьккхинарг. То ли рэпер ву, то ли певец ву, короче, не суть, дац. Цу новый интервью чохь Ксения Собчак шега вопрос делча. Есть у тебя вкус на женщин определённо? Нравятся только брюнетки или другие варианты, бах цо цуьнга. Гуфа хӀун ответ дира, ладогӀалаш. Хочухи мне нравятся. Я понял, бах цо, дац. А со кхахь цо цунна вопрос луш а гойтур ду шуна, цунна ответ видео гойтур ю шуна. Окей, а есть у тебя какой-то вкус на женщин, вот определённый, не знаю, что нравятся только брюнетки или Да, нравятся только брюнетки. Только брюнетки. Так, а что? И хочухи нравятся, я понял. Какие? Хочухи? Ну, у меня первая любовь была грузинка, потом у меня была жена чеченка, с которой я жил 10 лет. Так, а что? И хочухи нравятся, я понял. Какие? Хочухи? Ну, у меня первая... Юха Ксения Собчак бах, какие аьлча. Вукхо бах, ну, у меня первая любовь была грузинка. Потом у меня была жена чеченка, с которой я жил 10 лет. Типа, и цо хӀун боху аьлча, да, цхьа жена чеченка бах цо, кхетий шу цхьа. Ӏотталуьйту аьлча, хочухи мне нравятся, гой шуна цхьа, муха эр ду шуна. Цхьа не с уважением бах цо, да. Цуьнан хӀун зуда чеченка хилла ма ца хаьа, суна Айза Далматова яра, суна цуьнан настоящий фамилия ца хаьа, тӀехьаьжна вуьшта а нохчи яц, я сица гойтур ю шуна. Цунах лаьцна суна дийца а ца лаьа, ярина хӀунда аьлча суна и нохчи ца хета, и чеченоговорящие ца хета. Юха цхьа жимма хан яьлча, ну, видео цо разлететься дича хенахь, хочухи мне нравятся, я понял аьлча, Гуфа видео выпустить и цхьа извиняться деш. Я в очередной раз поступил неправильно. Этого слова в моём обиходе нету. Я хочу принести свои искренние извинения за произнесённое мной слово перед всеми жителями Кавказа, в частности, перед чеченским народом. Никак не хотел задеть ваши чувства. С большим уважением всегда. Цара хӀун до аьлча, со хӀун ала волу аьлча. ХӀинца дукха нах дӀабуьйлабелла вайна хӀумаш дийца, вай оскорблять а, вай задевать а. Соьга хаьттича, цара думать муха до аьлча, типа, ас иццехь сайн ма луу хӀума эр ду, типа, дац, ас сайн луург эр ду, юха ас извиниться дийр ду, на камеру тӀаккха шадерг дӀадоьрзур ду. И ду церан коьрта чохь дерг, дац. Блогерш извиняться дина, рэперш извиняться дина, певцаш, ца хаьа суна. Шаьш царна хаьа шуна дуй. Суна царна хаьа аьлла хета, шаьш и эр ду, тӀаккха извиниться де ду цаьрга. Иначе не с уважением вайга обращаться дойтур дац. Царна хаа а хаьа. На нас же дуй хайп лоцуш бу уьш. На нас же популярность хьалоьхуш бу уьш. Ас ма аллара, ас иццехь сайн луург эр ду, сайн дуург дийр а ду, эр а ду, дац, цунах лаьцна, вукхунах лаьцна царах. ТӀаккха гӀазкхаша ма аллара, мне всё с рук пойдёт аьлла дац. Суна цара думать иштта до аьлла хета, слишком генабевлла яра нах дац. Суна-м ца дажош хӀун ю. Иштта цхьа видео яккха дагадеанера суна сайн мнение олуш. В комментариях язъе шуна хӀун аьлла хета. Вежарий, йижарий, шайн иштта цхьа тема елахь обсудить е. В комментариях язъе, шайн цхьа идея елахь. В комментариях язъе. Подписаться диц а ма де. Лайк дилла дис ма де. Ассаламу алайкум. Ӏадика йойла шу массеран. Гур ду вай кеста.